İsterseniz kısaca Türkiye Trafik Kazalarını Önleme Derneği hakkında bir bahsedeyim. Derneğimiz 1959 yılında 20 Ağustos 1959'da kuruldu. 22 Mayıs 1973 tarihinden itibaren Türkiye adını kullanmaya hak kazandı. Kamu yararına çalışan bir dernek. Ankara, Antalya, Afyon, Balıkesir, Erzurum, Giresun, Konya, Samsun'da şube ve temsilcilikleri var. Yani diyebiliriz ki Türkiye'nin trafik konusundaki en eski derneği Türkiye Trafik Kazalarını Önleme Derneği. Ben de bu geçen Aralık'tan itibaren yönetim kuruluna seçildim. Size bugün kış lastiği konusunda bahsedeceğim. Türkiye'deki mevzuat sorunların ile konuşacağız. Soru sormak isteyen hemen sorabilir. Bu görmüş olduğunuz kış lastiğinin logosu, derneğimizin adı Türkiye Trafik Kazalarını Önleme Derneği, Turkish Traffic Safety Association. Her şey bu resmi gazeteyle başladı. 31 Temmuz 2012'de bu resmi gazetede trafik güvenliği eylem planında kış lastiğinin 2015 yılı içinde zorunlu hale gelmesi ve bununla da ilgili olarak da Emniyet Genel Müdürlüğü'nün o tarihte sorumlu olması kararı alındı. 2015'te kış lastiği zorunlu olmadı, o kanun çıkmadı. Ne zamana çıktı? 2017'de, 9 Şubat 2017'de herkes şu soruyu sordu. Kanun hükmündeki kararname ile neden çıktı kış lastiği? O zaman olağanüstü hal vardı ve kış lastiği neden acaba bir kanun hükmünde kararname ile oldu? Aslında biraz önce göstermiş olduğum şu eylem planı gereğiydi. Aslında 2015'te yapılması gereken iş 2015'te ve 2016'da yapılamadığı için 2017'ye biraz son anda sıkıştı ve kanun hükmünde kararname ile çıktı. Burada bakın madde 2'nin altında açık açık yazıyor. Kış lastiği zorunluluğu diyor. Bu da zaten bir hareket noktası. Biraz sonra yapacağımız tespitlerde bize bilgi veriyor. 1 Nisan'da da Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı bir tebliğ ile kış lastiğinin mevzuatını detayını veriyor. Burada madde 2'ye dikkatinizi çekmek isterim. Burada altta bu tebliğ lastik tekerlekli traktörleri, 2 ve 3 tekerlekli taşıtlarla yapılan taşımaları, romork ve yarı romorkları, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait taşıtlarla ve bunların romorklarıyla yapılan taşımaları kapsamaz diyor. Yani tebliğ diyor ki bu araçları kapsamaz. Buradan ne anlıyorsunuz? Otomobili kapsar diye anlıyorsunuz. Halbuki kanunda, ben özür dilerim geri alıyorum. Kanunda yolcu ve eşya taşımacılığında kullanılan araçları kış lastiği kapsamına alıyordu. Burada bir çelişki doğuyor. Tebliğde böyle bir çelişki var ve şöyle bir şey daha var. Madde 7'de A şıkkında kış lastiklerin yanaklarında M+S işareti veya M+S'nin yanında snowflake dediğimiz bu kış lastiği işareti olması gerekir diyor. Ki burada tek başına M+S işareti kış lastiği anlamına gelmiyor. Bunun üzerinde duracağız. Bu tebliğ ve kanundan sonra hemen basında otomobillere de kış lastiği zorunluluğu var diye burada görmüş olduğunuz örnekteki gibi haberler yayınlandı. İşte otomobillere de kış lastiği zorunluluğu geliyor dendi. Acaba otomobillere kış lastiği zorunluluğu gelmiş miydi? İşte bu soruyu sormaya başladığımızda şöyle bir tablo çıkıyor. Ben çok fazla bu tabloyu kafanızı karıştırmak istemiyorum ama tebliğ otomobillere kış lastiğini dolaylı olarak zorunlu hale getiriyor.
Halbuki kış lastiği kanunda yolcu ve eşya taşıyanlara var. Gerçekten daha sonra şu soru çıkıyor ortaya. Acaba özel otomobillere kış lastiği zorunlu mu diye. Bu bahsettiğimiz 2017'de 1 Nisan'la 25 Eylül arasındaki süreçte. Ne oldu biliyor musunuz? 25 Eylül 2017'de gazeteci Emre Özpeynirci bir yazı yayınlıyor. Soru şu: kış lastiği zorunlu mu değil mi? Burada otomobilleri kastediyor. Burada da benim şunun orta kısmında benim yapmış olduğum yorumdan bahsediyor. O yorumda ben kanunda yolcu ve eşya taşıyanlar diye tarif ediliyor. Tebliğde ise sanki otomobiller de varmış gibi bir yorum var diyorum. Ve bunun ardından da Ulaştırma Bakanlığı yaklaşık olarak bu gazete çıktığı gün öğlene doğru saat 13.24'te bir açıklama yapıyor. Biz diyor otomobillere diyor kış lastiği zorunluluğu zaten getirmemiştik. Ve ne oluyor ondan sonra? Otomobillerin zorunlu olmadığı bu işte 25 Eylül 2017 tarihli benim hazırlamış olduğum tabloda başlangıçta sanki tebliğ otomobilleri de zorunlu tutuyormuş gibi görünen aslında kanun otomobilleri zorunlu tutmadığı için, çünkü başında yolcu ve eşya taşıyanlar diye ayırdığı için bu otomobilin zorunlu olmadığı ortaya çıkıyor. Aslında bu zincirin en zayıf halkasını oluşturuyor. Çünkü siz ticari araçları zorunlu diyorsunuz, otomobiller değil. Toplam araç parkı içinde otomobiller oldukça büyük bir şeye sahip, yere sahip. Sol tarafta görmüş olduğunuz M+S kış lastiği değildir, standardı yoktur. Tebliğ bunu da kabul ediyor. Sağ taraftaki ise kış lastiğinin logosudur. Gerçek kış lastiği budur. Logosu budur. İkisi beraberdir. Üçtepeli dağ içinde kar, M+S. Bunun uluslararası tanımı da RMA'nın Rubber Manufacturers Association ve ASTM, American Society for Testing and Materials. Burada bunun kış lastiğinin standardı yazılmıştır. Hangi testler yapılması gerektiği de bellidir. Ve o testlerden geçenleri de bu logo verilir. Bu testler de böyle mekanlarda yapılıyor. Bakın bu görmüş olduğunuz içeride kapalı alanı olan bir test merkezi. Kışın açık alanda test yapılıyor, yazın da bu kapalı mekanda test yapılıyor. Bu görmüş olduğunuz kapalı mekan. Bu da aynı şekilde ve burada bir lastiğin kış lastiği olup olmadığı testle elde ediliyor. Bu testi de referans bir lastikle karşılaştırma yaparak elde ediyorlar. Hem fren hem çekiş sırasındaki performansları kontrol ediliyor. Biraz matematiksel bir açıklama ama sıcaklık T7 derecenin altında ise kış lastiği ihtiyacı var. Niye? Çünkü kauçuğun içindeki malzeme 7 derecenin altında sertleşme yapıyor. Tıpkı sakızı çiğneyin, yumuşakken buzluğa koyun, sonra aldığınızda kırılır. Yazlık lastik de kışın böyle sertleşiyor ve tutunmayı kaybediyor. Bu kış lastiğinin içine de kauçuğun yanına silika esaslı bir malzeme yerleştirerek kışın yumuşak kalması sağlanıyor. Bu testlerden geçen kış lastiğine bu logo veriliyor. Kar lastiği var mı? Yoktur. Kar lastiği İngilizce'de snow tire diye kullanılır. Pek winter tire'ı kullanmıyorlar. Ama uluslararası literatürde kış lastiği ayrı, kar lastiği ayrı diye bir standart yok. Ancak kötü kış lastiklerini benim lastiğim karda çok iyi tutar, buzda çok iyi tutar diye pazarlamaya çalışanlar oluyor. Neden? Çünkü normal yolda o kötü lastikler, kış lastikleri problem yaratıyor. Biz ancak kışın karda tutarız gibi
Onlar için de bunlar bir bahane olarak kullanılabiliyor. Lastiklerin etiketleri var. Bu en son lastik etiketlerinde sol tarafta tıpkı bu elektronik elektrik cihazları, ev cihazlarındaki gibi A'dan E'ye kadar yakıt tüketimi, sağ tarafta ıslak yolda fren, aşağıda gürültü, kış lastiği ya da çivili kış lastiği ya da buza uygunluk gibi bir takım kriterleri var. Bunlar müşterilere lastiğin kalitesi hakkında bilgi verebilir. Fakat buradaki lastik etiketleri self-declaration dediğimiz şeyin üreticinin kendisinin yaptığı testlerle elde edilen şeyler. Bundan dolayı da bir piyasa gözetimi, denetimi ihtiyacı olan bir alan bu. Çünkü bunları bağımsız kuruluşlar hazırlamıyor. Bunları şeyler yapıyor. Üreticiler kendileri yapıyor. Bu yüzden de kamunun denetimine ihtiyacı olan bir alan bu. Diyebiliriz ki yakıt tüketimi C ve üstü, ıslak yolda fren de C ve üstü olan lastikler iyi kış lastiğidir. Bunun altında olanlar yakıt tüketimi fazla ya da ıslak fren performansı daha düşük olanlar da şartlara göre alınabilecek lastiklerdir. Sizin çok kilometre yapmıyorsanız yakıt tüketiminiz C'nin altında olabilir, sorun değil. Ama bizim önerimiz ıslak fren performansının C ve üstünde olmasıdır. Kış lastiğinin profili, bakın yasal profil 1.6 milimetredir izin verilen. 50 kilometre hızda karda yapılan fren testinde 1.6 milimetre profille lastik 38 metrede arabayı durdururken 8 milimetre yani yeni lastik 26 metrede durduruyor. O yüzden profilin derinliği çok önemli. Lastik performansında yasal 1.6 deyip iyi bir performans alamayabilirsiniz. Almanya'da kış lastiği ile ilgili 3 tane adım atıldı. Bunlardan bir tanesi 2006'da bir adım atıldı. Fakat daha sonra o adımdan vazgeçildi. 2010 yılında yeni bir adım daha atıldı. Ve bu 2010 yılındaki adımdan sonra mahkeme süreciyle Almanya 2018'de 1/1/2018 itibariyle kış lastiği logolu lastikleri zorunlu hale getirdi. Bu Avrupa'da tek bu anlamda. Bu arada bir de oldu. Almanya'da polislerin bir sendikası var. O sendika biz bu lastiklerin detaylarını kontrol etmek zorunda değiliz diye bir eylem de yaptılar. Buradan da şuna geliyoruz. Eğer Türkiye'de böyle bir iş yapılacak olursa bizim önerdiğimiz kış lastiğinin bir denetim belgesi olsun. Bu self-declaration gibi bir şey olabilir. Lastikler deklare edilebilir. Bu işte Almanya'daki durum 2018 itibariyle tek başına M+S orada geçerli değil. Evet, Türkiye'de romorklarda kış lastiği aslında 2014 itibariyle zorunlu yapılmaya çalışıldı. Fakat o mevzuat da o tarihte ötelendi. Şu anda halihazırda romorklarda kış lastiği zorunlu değil. Kanun yolcu ve eşya taşıyanları kapsamasına rağmen tebliğde romork hariç yorumlanıyor. Bu da tebliğin başka bir kanuna göre uyumsuzluğu. Romorkların kış lastiği takmasının başka bir önemli nedeni daha var. Onu da birazdan izah edeceğiz. İşte bu da basına düşen bir demeç 2017 yılından. Bakın ben bir lastik üreticisinin paylaştığı bir slaydı paylaşıyorum. Boş 12 tonluk bir tır, yüksüz 50 kilometrede karda fren yaptığında şu anki standart lastikleriyle Türkiye'de geçerli olan
mevzuata göre 39.7 metrede duruyor. Ama bütün tekerlekleri kış lastiği olsaydı 30.2 metrede duruyor. Yani 9.5 metre şu anda kış lastiğiyle bizim Türkiye'de izin verilen mevzuata uygun lastikli aralarında 9.5 metre var boşken. Eğer yüklü olursa bu fark daha da fazla olabilir. Bu yüzden de zaten bütün boyunca, kış boyunca böyle manzaralarla karşılaştık. Tırlar yollarda kaldı. Bunun nedenlerinden bir tanesi romorklara kış lastiği gereğinin bir tanesi de ESP olması araçlarda. ESP biliyorsunuz elektronik stabilite programı. Elektronik olarak aracın bozulan yönünü sürücünün gitmek istediği yöne göre değiştiriyor. Eğer çekicide bir ESP varsa böyle bir makaslamayı engellemek için ESP çekicideki ESP romorka müstakil fren yaptırabiliyor. Yani sağ tarafta gördüğünüz katlanma, makaslama durumunda romorkun frenini sürücü frene basmasa bile kendisi kumanda ederek katlanma tehlikesini ortadan kaldırıyor. Bunun olabilmesi için de romorkta kaygan yolda fren yaptığınızda işe yarayacak kış lastiğinin olması şart. Evet, ortak bir bildiri yayınlandı. Fahri Trafik Müfettişleri Derneği, Karayolu Trafik ve Yol Güvenliği Derneği, lastik servislerinin bir derneği, Trafikte Ortak Akıl TRAP ve Türkiye Trafik Kazalarını Önleme Derneği. Bu bildirinin kopyası masada var, alabilirsiniz. 8 Şubat'ta bu bildiri yayınlandı. Bu bildiride yanlışlar ve sorunlar özetlendi. Kanun, yani 65/A trafik kanunu, kış lastiği istemesine karşın tebliğ M+S lastiğini yeterli görüyor ki bir uygunsuzluk. Tebliğ yük taşımasına rağmen tır remorklarını kış lastiği kapsamına almıyor. Çekicilerin çeker dingilleri fabrika çıkışı, kış lastiği olmayan M+S lastik takılı olduğu için tırların yaz kış aynı lastikle dolaşmasının önü açılıyor. Yani bu tebliğ ve tebliğe göre, kanun demeyeceğim, tebliğe göre şu anda bir tır kışın ve yazın aynı lastiklerle dolaşabiliyor. Tebliğ ve kanunla ilgili değişiklik ihtiyaçları, kışın takılması gereken lastik kanunda kış lastiği olarak yazılmışken tebliğde M+S lastiği de kış lastiği sayılıyor. Bu eksikliği gidermek için sadece logolu kış lastiği kullanımı zorunlu tutulmalı. Tebliğe göre şehirler arası otobüslerin sadece çeker dingilde M+S lastik takılması yeterli. Fakat diğer dingillerde bulunan lastiklerde azami derecede önemli olduğundan tüm tekerleklerde kış lastiği istenmeli. Tebliğe göre tır remorklar için kış lastiği zorunlu değil, kanuna aykırı bir düzenleme bu. O yüzden remorkların da kış lastiği kapsamına alınması gerekiyor. Türkiye'de buna hızlı geçeceğim. Otomobiller toplam araç parkının %54.3'ü, ticari araçlar %22.6'sı, kanunda yolcu ve eşya taşıyanlar dediği için otomobillerin devre dışı kalması araç parkında otomobilleri zincirin en zayıf halkası haline getiriyor. Türkiye'nin bir ayrıcalığı var. Türkiye biliyorsunuz ortalama 1100 metre yükseklikte, Orta Avrupa'dan farklı bir iklime sahip. Aynı anda 4 mevsimi birden yaşayabiliyorsunuz. O yüzden bu kış lastiğinin kullanımı çok daha anlamlı oluyor. Burada bizim detaylı önerilerimiz var. Eğer soru gelecek olursa bunlara detaylı girebiliriz. Şunları geçeceğim. Biz şöyle diyoruz, tebliğde ya da kanunda, tebliğde herhalde böyle bir şey olmasında fayda var. Araçların üzerindeki lastiklerin uygun olup olmadığı daha önceden hazırlanmış bir belge ile aracın içinde bulunsun. Bu şekilde yolda polislerin detaylı bir kontrol yapmasına, o kadar vakit harcanmasına gerek kalmasın ve mümkünse de bu belge araç içinde
taşınsın. Diyeceksiniz nasıl bir şey? Şöyle bir şey. İçinde detaylarını ben hızlıca geçeceğim. Araçların tipine göre lastiklerin dökümünün yapılması. Bu dünyada yok. Bizim için böyle bir uygulama olursa bu büyük bir kolaylık olacaktır. Cezaları da buna göre ayarlamak mümkün. Sigorta mevzuatının da buna uygun olması iyi olur. Çünkü Avrupa'da, özellikle Almanya'da kış lastiği takılı değilse kışın yapılan kazalarda sigorta ödeme yapmayabiliyor. Kış lastiği mevzuatının da mümkünse bu bahar aylarında çıkması lazım ki 2022 kışı da 2022 ve 2023 kışında bu devreye girebilsin. Çünkü herkesin buna göre hazırlık yapması lazım. Bu görmüş olduğunuz Evet. Bu görmüş olduğunuz şeye göre iklime göre illerin durumu, aynı anda 4 mevsim var dedik. Bu görmüş olduğunuz alanda kış lastiğine ihtiyaç var. Kıyı bölgelerinde biraz daha az ihtiyaç var. Ama diyoruz ki şehirler arası yolculuklarda yine kış lastiği olmalı. Kent içinde bu kıyı bölgelerinde kış lastiği zorunlu olmayabilir. Onun dışındaki alanlarda, görmüş olduğunuz alanlarda ki bunlar kışın sıfırın altına sıcaklığın indiği bölgeler, kar olan bölgeler. İşte burada Anadolu'da, Doğu Anadolu'da sıcaklık yaklaşık 6 ay 0 derecenin altına iniyor. Bununla ilgili diyagramlar var. Yılın 120 günü karla kaplı alanlar var. Bütün bunların hepsini yan yana getirdiğinizde bazı bölgelerin kış lastiği kapsamına otomatik girdiğini görüyorsunuz. Avrupa'da 4 mevsimi aynı anda bu kadar çok yaşayan başka bir ülke yok. Yani bizim şöyle diyebiliriz, şu Doğu Anadolu bölgesi, İç Anadolu bölgesi sanki daha çok İskandinav iklimine daha yakın. Evet. İşte kış lastiğini böyle bir yola bağlayan bir çıpa gibi görmek mümkün. Bu görmüş olduğunuz Kuzey Marmara Otoyolu'ndan benim çektiğim fotoğraf. Bakın arkada emniyetiniz için kış lastiği takın diyor. Görüyor musunuz? Bu da ve bunun da 9 Ocak'ta çekildi bu fotoğraf. Bir dönem İCA'da böyle bir bilgilendirme olmuştu. Bu bilgilendirme yapanlara da bu vesileyle teşekkür ederiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Soru sormak isteyen varsa memnuniyetle cevap veririm. Galiba evet, süremizin 5 dakika önündeyiz. İyi kullandık. I think I made the presentation on time. So 5 minutes, we still have time. Okay. Soru sormak isteyen varsa cevap veririm. Temennilerinizi de dinlemek isteriz. Bu sene bu uygulamanın başlamasını istiyoruz. Özellikle çekici ve römork kullananların kendi içlerinde bir denetim yapması, kendi mesleki kuruluşlarının bir denetim yapması, önerilerde bulunması ve bu kış lastiğine geçişi yönlendirmelerini, onların da ilgili kurumlara bu konuda dilek ve temennide bulunmalarını sağlamanın bir yolu var mı? Var tabii. Bunda tabii bizim gibi dernekler hızlandırıcı rol üstlenebilir. Bizim aracılığımızla bu hızlandırılabilir ki bu sene derneğimizin burada
almış olduğu rol biraz o şekilde oldu. Tabii bir yandan da kötü bir dönemden geçiyoruz ekonomik olarak. Fiyatların fırladığı, 2 katına çıktığı, bütün bunların hepsini yan yana getirecek olursak, trafik güvenliğini sağlayabilmek için iyi bir planlama yapılması lazım. Can güvenliğinden fedakarlık ederek bizim bu işi devam ettirmemiz mümkün değil. Biliyorsunuz 2 tane dönemeç oldu. Yanılmıyorsam birisi 25 Ocak'tı, değil mi? Bir de daha sonra oldu. Ben 25 Ocak'ta 3 gün evimden çıkamadım. Yollarda da tırlar kaldı. Sonra tırların trafiğini kapattılar ama değişen bir şey olmadı. Tırlar neden yolda kalıyor? Çünkü mevzuat şu anda diyor ki sen çekicinde M+S çeker dinginde varsa yeter. Zaten araba fabrika çıkışı çeker dingili M+S. Yani sonuçta yaz kış aynı araba aynı lastikle gidebiliyor. Bunun mümkün değil. Zaten vermiş olduğum örnekte fren mesafesinden de gözüküyor. İnsanların bunu benimsemesi lazım. Şeyin de kamunun da burada yol göstermesi gerekiyor. Şu anda biz bu değişiklik yapılsın diye bekliyoruz. Eğer yetiştirilemezse bu gelecek kışa da yetişemeyecek. Küçük araç kullanıcılarının da bir sorumluluk sahibi gibi davranmalarını siz dernek olarak bekliyor musunuz? Çünkü onlar da asıl kent içinde trafiği tıkayan onlar oluyor. Daha sonra basın da bu işi bir tek düzeltilmesi gereken teknik bir iş değil, muhtelif eleştiriler için bir konu haline getiriyor. Şöyle bir çelişki var. Benim basından takip ettiğim bu araç kiralama şirketlerinin, uzun vadeli kiralama şirketlerinin de yaygınlaşmasıyla sanki otomobillerde, özel otomobillerde şu anda zorunlu olmamasına rağmen kış lastiği kullanım oranı %25 ve 30'un üzerindeymiş. Aslında bu bir başarı. Filo kiralarken bu şekilde anlaşıyorlar. Yazlık lastik, kışlık ve hatta 4 mevsim lastiği veriyorlar. Bundan kurtulmak için ki de o da üzerinde kış lastiği logosu varsa kabul. Sanki problem daha çok ticarilerde, bana göre otobüslerde, yani tek başına çeker dingilinde M+S olmasının yeterli olması inandırıcı değil. Bütün tekerleklerde ben şöyle diyorum, Bolu'nun doğusuna giden otobüslerin bütün tekerlekleri kış lastiği olmalı. Özellikle bizim gibi şehirler arası yolcu taşımacılığının otobüsler üzerinden ağırlıkla gittiği yerlerde. O bize özgü. Teşekkür ederiz sunum için. Şeyi soracaktım. Kış lastiği kullanımının en yaygın olduğu herhangi bir böyle veri var mı elinizde, il olarak, bölge olarak şurada daha yoğun veya tam tersi o alana girmesi gerekip de kullanımının çok düşük olduğu? Hani biraz önce söylediğim gibi otomobillerde filodan dolayı yaygın olduğunu basına düşen demeçlerden biliyoruz. Türkiye genelinde %25 ile 30 arasındaymış. Onun dışında duyduğumuz tabii ki şeyde doğuda, yani Bolu'nun doğusunda kış lastiğinin daha erken takılıp daha geç söküldüğünü, çünkü orada hakikaten ihtiyaç var. Bunları duyuyoruz ama istatistiksel başka bir şey yok. 4 mevsim lastiklere bakış açınız nedir bu noktada? Bence o iyi bir uzlaşma olabilir mi diye şeydir. Eğer az kilometre yapıyorsanız kışlık ve yazlık ayrı ayrı almanız iyi değil. Çünkü kilometre az olsa da kauçuğun bir ömrü var. O yüzden yani 5 senede 2 takımı da eskitmeniz mümkün değilse o zaman bir takım eskitecekseniz 4 mevsim olması iyi olur. O iyi bir uzlaşma olabilir ama siz bir yandan da kışın karlı yollara gidiyorsanız, yazın da çok sıcak yerlere gidiyorsanız ama bir yandan da az kilometre yapıyorum diyorsanız o zaman şunu bileceksiniz. 4 mevsim lastiği kötü bir kış lastiği, kötü bir yaz lastiği. Yani hayatta uzlaşma her zaman mümkün.
mükemmeli elde edemiyorsak. Çünkü 4 mevsim lastiğin üzerinde de kış lastiği logosu var. Eskiden yoktu. Şimdi artık var. Mesela belediye otobüslerinden örnek vereyim. Türkiye'de, İstanbul'da İETT 4 mevsim lastiği kullanıyor. Üzerinde kış lastiği logosu olan lastikleri var. Böylece söktak yapmıyorlar. Hem mevzuatın gereğini sağlıyorlar hem de arabaları pek yolda kalmıyor. Bu ne zamandan beri söyleyeyim? 2005 yılından beri böyle. İETT bu konuda en çabuk hareket eden, doğru uygulamaları yapan bir kamu kuruluşu oldu. Bu son kışta da özellikle metrobüs hattında pek arabaları kalmadı. Ama onun dışındaki diğer kamu araçları, hatta gördük videoları, koruma aracı, kurtarma aracı bile, değil mi, kaydı, savruldu. Teşekkürler. Şuradan söylesene. Pardon. Özellikle lastikler 4 mevsim değil de yaz kış olarak değiştirildiğinde yapılan hem lastik bakımı hem rot balans ayarları ve diğer yürür aksamın bir şekilde gözden geçirilmesini de sağlıyor. Bravo, Bu konuda çok doğru. hiç Tabii, çünkü mevcut lastiklerin yağış dışındaki şartlardan dolayı da muhtelif işte fren mesafesi ya da patlama çatlama, onun da ötesinde Çok gereksiz doğru. bir yerde trafiği tıkıyor, kaza oluyor ya da Do we have time? Do we have time? Another 5 minutes? Okay. yani bu kayda geçiyormuş. O yüzden bu konudaki Şimdi, bilgilerinizi evet, çok güzel bir soru. Şöyle diyeyim. Almanya'da kış lastiği uygulaması var ve genellikle insanlar iki çift jant sahibiler. Kışlık lastiklerini ayrı jantlarla saklıyorlar. Yazlık lastiklerini de ayrı jantlarla saklıyorlar. Yani lastikleri janttan söktak sistemi yok. Bizde o çok yaygın. Bunun getirdiği ilave riskler var. Lastikler oluyor, kenarlarından bozulabiliyor. Başıma geldi, biliyorum. Ama daha önemlisi sizin söylediğiniz lastikleri jantla beraber değiştirirken torklama bilinmiyor Türkiye'de. Torklama o kadar hayati bir şey ki. Yani dayın tabancayı takır takır takır. Bir, acaba gerekli torku verdiniz mi? Belli değil, soru işareti. İki, acaba yolda bu adam jantını değiştirmek isterse kol kuvvetiyle bunu değiştirebilecek mi? O da belli değil. Şu anda Almanya'da en çok üzerinde tartışılan şey, Almanlar şeyi çok seviyor. Kendi lastiklerini jantlı vaziyette takmayı çok seviyorlar. Hafta sonu mesela bir arkadaşlarında birleşiyorlar. Herkes yanlarında jantlı lastiklerini götürüyor. Orada kriko var vesaire var. Jantlı lastikleri değiştiriyorlar. Kendileri sıkıyor ve benim bir arkadaşım mesela başına yolda jantlı lastiği fırlamış gidiyor ve sigorta para da ödemiyor. Yani jant fırlamış, adam arka tekerlek, sol tekerlek yok, diskin üzerinde. O yüzden de deniyor, yani bunun bağlayıcı olması, sigortanın çalışması için de kurumsal bir yerde bunu değiştirin. Almanya'da 1/3 herkes kendisi yapıyormuş. 1/3 lastikçiye, 1/3 de araç servisine götürüyorlarmış. Bizde biliyorsunuz hemen hemen herkes kendisi değiştiriyor. Pardon, lastikçi de değiştiriyor. Kendisi yapmıyor öyle bir şey. Yani bu bir değişiklik olacak. Türkiye bunu bu sene yaşayabilir mi? Birdenbire böyle bir sistemi uygulayabilir mi? Tabii endişeler var. Yapılabilir. Aslında dediğiniz çok mantıklı. Bir de o yazın ayrı kışın ayrı jant kullanılmasında şöyle bir avantaj da olabilir belki. Kışın Var. özellikle daha küçük ve yere daha az basan, tabanı Bravo. daha dar olan bir lastik kullanılırsa hem Bravo. yakıt Bu fiyatları işin arttığı içinden dönemde- geldiğiniz hemen belli oluyor. Ayrı jant kullanılması daha iyi. Hatta saç jant mesela Almanlarda o çok yaygın. Bizde çelik jant dendi mi alüminyum jant anlaşılıyor. Aslında yanlış bir terim o. Alüminyum jant
alüminyum jant, hafif metal. Onlar kışlık lastiklerini ucuz saç jantlarla kullanıyorlar. Bizim alüminyum jantlar tuza karşı hassas. Yani siz o şeyin içinde, solüsyonların, tuzların içinde arabanıza gidiyorsunuz. Ondan sonra jantlarda korozyon başlıyor. O jantlar onlara uygun değil çünkü. Ama Alman öyle yapmıyor. Tutuyor, saç jant kullanıyor. Korozyona mukavim. Hem de bir şey daha yapıyor. Alüminyum jantlar düşük profilli lastik kullanıyor fabrika çıkışı. Ama saç jantla yüksek profilli aynı çapta lastik kullanabiliyorsunuz. Hem daha ucuz oluyor. Yani kışlık o düşük profilli yaz lastiğinin aynısını kışlık aldınız mı çok pahalı bir lastik alıyorsunuz. Yani atıyorum 22 inçlik şeyler kullanılıyor süper arabalarda, yazlık lastikler var. Ama onun kitapçığında mesela 22'lik olana 18 ya da 19'luk janta da izin varsa siz tutuyorsunuz 18-19 jant alıyorsunuz, kışlık lastiği alıyorsunuz, düşük profil değil. Kilometre sınırı da düşük. Niye zaten ne bakayım yanlış hatırlamıyorsam H sınıfı 210 kilometreye kadar, V sınıfı 270'e kadar ya da W neyse. Sizin onu aynısını yazlık lastiğin yüksek hızlı olanını seçmeniz gerekmiyor. Değil mi? Teşekkürler.